kaisano chini bubagra thangnai 28 tarigo je hunger strike tongmani bisingti khlaioi bo accord sign mankha 2 tarik March a salno rugoino chini tiprasaro thangsungo thangoi thangnani bagoi chawoi thanani bagoi je chini bagoi o samung kotor kaisa accord sign mane o salno rugoino tini chini oro 2 ta bisi surma 46 by khamjago katalukma bisi tai moharani bisi 2 ta bisi miligoi tini oro kaisa gathering thainan thanglai tonglayo hamdo dam khlaioi aboni bagoi chung naising laijak tabu chini DDA chini honorable EM Suhel Deborma sar khai tongo tai chini YTF ni working president Rosmi Deborma borok khai tongo borok naising tongo borok khailani yakdono chungre ni changlai na santi bazar bisi moharani joraju pasha borone je talun mucho saya bahir no Moharaja ya da tribunal na khobar Obo je bujiya borok amahina sanai borok kha tiprasani kolongko tiprasani kahamnaya borok tiprasang tutui tiprasani kahamnaya rok boroni khuba amuti kokno koknai tamne bagai hinka jungtini kreta tipralen ni demand khlaijak jung thiya sakla jung kreta tipralen ni demand nongoi tongnai tamne bagai hinka jung je tabuk je kreta tipralen kotor ma sanmani yagulo phano jungno je rinani je accord sign dimani bisingo chini land rights tongo ajagawa political power tongo cultural tongo chini script tongo ajagawa chini historical chini je tongmani aborong chung hukumo no bisas khlayo chung narungani bagoi chung tini ajagawa chung accord sign manka aboni slai kotor koktai mungsapana kuroi fiaba tini je মন্ত্রী তো যে চিনি যে বিশিষ্ট খরক লই যে মিনিস্টার মানমানি আবো বুবাগ্রা সই করে সাবই দङ যে বিশিংতি ব সামং খাইনাই দङনি নাংনাই হাতারতি ব সামং খাইনাই দङনি নাংনাই আবনি বাগৈ বিশিংতি বিধানসভাতে সামং খাইনানি বাগৈ চিনি খরক লই জ ক্যাবিনেট মিনিস্টার মানখা আবনি বাগৈ জ বেলাইখানা দংথগতাই খাকসাঙ্গ আমহাই খাইনো জ বসকানি সামরক বুবাগ্রা না হারই বুবাগ্রা ন বসকাঙ্গ দङইনো বুবাগ্রা ন চিনি ফার্স্ট টু লাস্ট বুবাগ্রা ন borom khlayo hamjago bubagrani okok baina chung tongnai aboni bagai joto tiprasaro khabaina ni gurui chuni kaham nongnai bubagra tongsak chung asawai mano khambai asu